Kawalu nang aldong nobenang parangal king Birhen de Dolorosa. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ganakan mu, O Birhen Maria, malungkut dili karing magsalbat a anak nang Eva king sablang panaun, kapilan man e pa meramdam ing ating metung mu man a menigapu at menyawad king kekang saup, a e migkamit king lunus mu't pamagmasabal. Mipasiknangan lub king tiwala a yatad na niti, lalapit ku keka, O Reyna ding martir at birhen a Indu, anting metung a sisising palpikasala, tatangis at daralung king saup mu. E me paimburisan, O Indu ning mipakung krus, ing manyambitan kung siwala, nune pakiramdaman mu't saupan manalangin para king kanakung kayaduanan. Ilimbag mu la magsalbat a Indu, king sisisi kung pusu, ring pitu mung lungkut at ding limang darayang sugat ning pakamalan mung anak, ban abasa mu karin ing kapanisian at tune lugud. Apibata ku sana alang-alang kang Jesus ding sugat a pasari da ring miyayaliwang kapagsubukan at kasakitan a daratang king kakung bie. Panandaman ku naman sana ing kaplas ning sugatan mung pusu, ding lungkut mu king kanakung kapanisian, balang painggulut ku king kekang anak, king balang pamikasalang kakung daraptan, at e ku pamipaulaga king pangapaku na king krus pauli ku. Amen. Ing litanya ring pitung lungkut ning Nuan a Birhen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Indung Birhen Dolorosa, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a e menakit silid king bale pipaglayunan, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mepilit magsantung king karinan da ring animal, ipanalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mibili king pangane mu king metung a lalabangan, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mekaramdam king ing anak mu mituburan yang anting metung a tanda a libakan da ring dakal a tau, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mekaramdam king ing sarili mung pusu sugatan ne ning metung a sundang, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a tiniplad Ehipto kambe nang Jose at ning anak mu, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a migsalbat king pangapate da ring bingut a lalaki, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a kilub da ring atlung aldo penintun meng mitmung lugma king templo inyang labi yang aduang banua, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mekapansin king alang patanat dang sama ring Judio laban keya, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a king aldo ning tauling apunan mipagpamunko ning anak mu a painturu na Jerusalem papunta king keyang kamatayan, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mekabalitang pigtaksilan neng Judas at dela ring anting bihag, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a menakit keyang inarap de kang Pilato anting metung a kriminal ding pamuntuk saserdote, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mekabalung penasakit deng alang pakundangan ding Judio ding sundalu ing anak mu, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mekaramdam king pangasakwil ning anak mu para kang Barabas, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mekatangal king pangabarug na't pangakoronang suksuk, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mekaramdam king atul a miyagkas laban keya, ipanalangin mu kami. Indung Birhen Dolorosa a mintang sinalubung king anak mung mamusan krus, Panalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a menakit karin nuan nang bitis at gamat a tigpusan ding mangasya sa paku. Panalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a tinanggap karing tauli nang Amanung Jesus a makabayube king krus. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a tinalakad king kabitisan ning krus anting saksi king pamailas at kasakitan ning Anak mu. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a tinanggap king kandungan mu king bangke ning Anak mung mikuldas king krus. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a kaybat nang mikutkut ning katawan nang Jesus, minuli kang mitmung lungkut at pagsalbat. Ipanalangin mu kami. Ikeng palpikasala. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Ban ipagkalub mung kapamilatan ning kekang saup, makapanatili ke king tune kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Ban ipagkalub mung abutan para kekami ing ganap a lungkut at pamanisi karing kekeng kasalanan. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Ban ipagkalub mung iyatad ing pamamatula at saup karing mamaus keka. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Ban ipagkalub mu ing kekang saup king oras ning kamatayan mi. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Ban ipagkalub mung apakiabutan mi ing masampat a kamatayan. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakapakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Panalangin mu kami, O Santa Mariang Indu ning Dios. Ba min apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Anak mu. O Ginu ming Jesucristo, ing kasantu-santusan a Virgen Maria, a kekang indu at indu mi mu naman, metarak ya pusu king lungkut at sakit. Manigapu kami, ngeni at king oras ning kamatayan mi, ban mamilatan ya para kekaming maglakbe pa keting karinan ning lua, papunta king karinan ning tula. Ipagkalub mu sana iting kayadwanan, ikang talapangabus mi, a mabibie at magari kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Virgen ning Dolorosa, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting solemnidad ning pamikatawan nang tau ning Ginu. Kawalu nang aldong nobenang parangal king Virgen de Dolorosa. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, i Among Arnie F. Serrano. Atin yang babalita ing anghel ning Ginu, dinatang ya king bie na ban ibalita, Ginu datang ya. Maria, karing babai nuan ka, ing Ginu atyu keka, pepanuanan na ka. Maria, sepupunan mu nuan ya, daralan na ing balita, Ginu datang ya. Maria, karing babai nuan ka, ing Ginu atyu keka, pepanuanan na ka. Maria, sepupunan mu nuan ya, daralan na ing balita, Ginu datang ya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak. Libutan na pu ning Kuaresma, o alus pa pu ing Kuaresma. Kaganakan ta ne man ing metung a piyesta ning Birhen Maria, ing pamananguna king anghel, ne, para king pangabait ning Ginu, ing Annunciation. At bang kanita, abe-abe tayung matampang a pagmasusyan iti, sisian tala pa ring kasalanan tamu at manyad tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikeng minye king tanda, a milamnan ya ing metung a kayanakan a babai, at manganak yang metung a lalaki, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikeng anak a lalaki ing kigli ning Nuan a Birhen Maria, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikeng dinatang king Birhen Maria, at king upaya mu lilungan me, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, milalag mu ing sintingan ning kekang upaya, kapamilatan ning pamiparangal mu king mapakumbabang Birhen ning Nazaret, at pamangawa mu kayang indu ning kekaming Talapagligtas. Ding panalangin niting babai, iatad de sana i Jesus king maninayang yatu, at katmuan ding keyalan kaganapan, o keyalan ganapan kapamilatan ning pangatsu na ning kayang Anak, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pasibayu yang peparalang mensahi ing Ginu kang Ahaz, ngana: Aduan mu king Ginung kekang Dios, king dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibatan ya iti king kalalaman ning lugal da ring mete, o kaya king matas a banua. Nganang mekibat Ahaz, E ku manyawad tanda, e ke ibili king kapagsubukan ing Ginu. Inya nganang Isaias, Lahi nang David, makiramdam kayu sa. E pa makagyu kekayu ing gisanan yu la kapibabatan ding tau, at gisanan yu wari pati ing kapibabatan na ning kanakung Dios? Ing Dios mismu munye yang metung a tanda para kekayu. Muktut ya ing metung a kayanakan a babai, at manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. E ain sakripisyu o ain ing kekang pagnasan, e animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan. Nune balugbug a keka biasang makiramdam, inya keka sinabi ku, Oyni atyu ku arapan mu, Ginu. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. Tungkul kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, O Dios ko, ing kekang kaburian, king kakung pusu kautusan mu ilang makasimpan. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu sinabi ku, Ginu, balu mu king e ku tuknang magsalita king kekang depatan. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. E ku selikut king pusu ku ing depat mung pamagligtas, king maragul a katipunan lalu kung sinabi, ing pamanyaup mu katapatan, at ing lugud mung alang kayangganan. Oyni atyu ku arapan mu, Ginu, matula kung tuparan ing kaburian mu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing daya da ring toro at ding kambing, e ra alako kapilan man ing kasalanan. Uli na nita, inyang malapit neng datang i Kristo keti king yatu, sinabi na ning Dios, E ka maburi king ain sakripisyu at karing ain a animal, dapot sidya mu king metung a katawan. E ka tutula karing ain a durulukan king altar, o karing sakripisyung kapamayaran karing kasalanan. Kanita ngakung sinabi, O Dios, atyu ku keni, ban tupad king kaburian mu, antimo ing misulat tungkul king kanaku king libru ning kautusan. Muna sinabi na, E ka maburi ni e ka tutula karing ain sakripisyu, at karing ain a animal, o karing ain a durulukan babo ning altar, at karing sakripisyung kapamayaran karing kasalanan. Sinabi na iti agyamang deti sablang mayayain king ketang aduan king kautusan. Kaybat nganang sinabi, Atyu ku keni, O Dios, ban tupad king kaburian mu. Inya lalako na la ning Dios ding sablang matuang sakripisyu at alila na la king sakripisyu nang Kristo. Uling tiparan nang Jesucristo ing kaburian na ning Dios, inya itamu ngan malilinis tamu king kasalanan, king kapamilatan ning pamiyain na king sarili nang katawan, misan mu at para king kapilan pa man. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Meging tau ya ing amanu at mekipanuknangan ya kekatamu, ikit mi ing kamalan na. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing birhen a makapangakung kasal king lalaking milaguan Jose a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babaing birhen. Dinatang ya kang Maria ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka, at benindisyunan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas sa lub i Maria, uli na niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait me ing metung a anak a lalaki, at pamalaguan meng Jesus. Maging marangal ya't mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a makatua na. Ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at e ya mapupus ing kayarian na kapilan man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang ala na ku mang asawa?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Espiritu Santo, at lilungan na ka ning upaya na ning Dios. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawan me i Elisabet a kamag-anak mu, sasabian da ring tau king e ne manganak. Dapot ngeni kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." Nganang Maria, "Talasuyu na ku ning Ginu. Marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan ne ning anghel. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. pista sa kalagitnaan ng Kuaresma, no? Annunciation ng pagkasilang ng Panginoon. Parang pista ng Birhen, pero ang image dito, nagdadalamhating birhen, hindi nagdiriwang na birhen. Baka naman ganyan ang mukha niya nung dumating ang anghel, no? Para siyang namatayan dahil naguluhan sa mensahe ng anghel. Di kaya, no? Alam niyo po, meron ako natanggap na text mula sa LTO. "Your LTMS portal has been placed on alarm due to an unpaid violation under RA 10913. Using mobile phone while driving, fine 1,000, due within 24 hours. Failure to settle may lead to additional penalties and possible license suspension. View details." O, https portal ltophilippinegov.org. Meron na po ba kayong natanggap na ganito? Kahit di kayo nagda-drive? Kasi scam. Scam pala 'to, scam, no? At ilang beses na kayong tumanggap ng scam? Nung minsan, "You have won 1,000, ay, 1 million in a raffle. Please call this number ASAP." Parang ganyan, no? Huwag kayong agad maniniwala pag ganyan at baka mabudol-budol kayo, no? Kahit yung mga hindi sa cellphone, no? Yung harapan, no? No, lalo na yung mga senior citizen, mga kapatid na senior, ay, huwag kayong maglalakad na mag-isa, kayo ang tinatarget ng mga nagbubudol-budol. No? Lalo na sa panahong ito, mataas ang presyo ng gasolina, ay, naku, maglilipa na yung ganyan. No? Kaya, yan, no? Baka ma-scam kayo, no? Nung lapitan ng anghel ang mahal na Birhen, hindi kaya inisip na baka scam lang ito, no? Baka fake lang 'to. Ano naman ito? Baka nagbubudol-budol lang ito. No? At ang katapusan ng istorya, nagpabudol-budol si Maria. Dahil binigay niya ang matamis niyang oo. No? Ang matamis niyang oo. Ali panaku ning Ginu, marapat sa kanaku ing sinabi mu. I am the handmaid of the Lord. Let it be done unto me according to your word. No? At sumang-ayon siya, tinanggap niyang buo yung mensaheng iyon. No? At fast forward, nung kayang naghihirap ang anak niya, si Jesus, o marami nang narinig na parang sinasaktan ng Panginoon, hindi lang naman yung physical, kundi maging yung emotional, no? Tinawag siyang prinsipe ng mga demonyo, si Beelzebul, no? Ano kaya pakiramdam ni Maria? Hindi kaya nasabi, "Kasama ba 'to sa aking yes? O, kayabe be king tingwanan ku ini?" Na para bagang sa mga, kayo pong mga may asawa rito, no, nung una kayong nag-yes sa buhay may asawa, tapos dumaan na kayo ng paghihirap, "Hindi ito ang aking pinangarap na buhay." No? At magsimula na kayong mag-complain. "Hindi ito ang aking expectation sa buhay na pag-aasawa." No? Ang mahal na Birhen kaya, hindi kaya, "Hindi ito ang aking in-expect na buhay nung ako'y nag-yes sa anghel." No? Pero sa mahal na Birhen, yung binigay niyang oo ay buo at absolute. Kasi ang kahulugan nun, nung yes na yon is, "I am totally yours. Ali panaku ning Ginu, ang buong ako ay sa'yo. I am giving all of me to you." Totus tuus. No? Yan po yung motto ng the late, o hindi na the late, kundi now the saint, Saint John Paul II. Totally yours. Kinuha niya sa mahal na Birhen. Totally yours, no? Parang si Pope, o si John Paul II, dinedicate niya, kinonsagra niya ang buhay niya sa Mahal na Birhen, na ang Mahal na Birhen kinonsagra at inihandog ang buong buhay niya sa Panginoon. At yung buhay na yon, ano man yon, masaya man, malungkot, mahirap man, o maginhawa, kasama lahat dun, no? Yung kanyang pagbibigay ng buo ng kanyang sarili. No? At ang kagandahan po nito, sa pagbibigay ng Mahal na Birhen ng buo sa kanyang sarili sa Panginoon, eh, doon naman siyang naging buo siyang naging atin, ang Mahal na Birhen. By offering her whole life to the Lord, totally yours to the Lord. She is now, Mahal na Birhen, totally ours. At siguro ganun, pag ang buhay natin, inihandog natin sa Panginoon, we become totally for others. Ang ating paghandog ng buhay sa Panginoon, ang nangyayari, ibinabalik niya tayo sa mundo para tayo, para sa lahat. Kaya kayo pong mga may asawa, sana yan ang makita nyo. Nung kayo kinasal, no? Hindi lang kayo nag-say yes sa misis nyo, sa mister nyo. No? Yung yes na yon, you gave it to God. Totally yours. No? Kaya ano man ang maging buhay nyo sa may asawa, siguro pera dam sa mga nagbubugbog, no? Hindi kabilang yon. Pero yung mamroblema sa pera, mamroblema sa mga anak, no? Siguro, yung tukso, yung lalaki, pwedeng maakit sa ibang chicks. Siguro kabilang yan. Pero yung pambubugbog, hindi dapat ginagawa yan, no? No? At ito, no? Sa pagsabi niyo ng, "I'm totally yours," dapat sa Panginoon yun eh. You become totally for your wife, for your husband, for your children. At siyempre, for the world. Ano, kahit po kaming mga pari sa aming ordination, and incidentally, sa araw pong ito ay anibersaryo ng aming pagkadiakono. Ano, we were ordained as deacons March 25, 1988. Kasama ko si, siyempre, ang classmate si Among Adrian at ang batch ko, no? And we were ordained as priests December 8, 1988. Puro kami Marian, no? Kaya siguro paalala sa amin, yung totally yours ni Maria, dapat yan din kami. We are totally yours. And by being totally yours, we should be totally for others. No? At yan po tayo lahat. Hindi lang naman kami mga pari, hindi lang mga mag-asawa. Tayo mga Kristiyano, sa ating pagkabinyag, sana maliwanag. Simula ng buhay na tayo lahat ay para sa Panginoon. At to be for the Lord is to be for others. To be for others. Kaya yan po, yan ang pagnilayan natin at salamat sa Mahal na Birhen sa halimbawa niyang ng totally yours. No? Dahil dito, mas nagiging maliwanag din sa atin ang direksyon ng ating buhay, that we all should be completely, absolutely, totally for the Lord. Amen. At ngayon po'y ating ihayag ang ating pananampalataya sa Panginoon. Sabihin natin, "Sasalpantaya ku king lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Siklaud tamu pu, siklaud tamu kening puntung ini, siklaud tamu. Okay, talakad tana pung pasibayu. Linasa na nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Atin tamu? Atin tamu? Okay. Kapatad, manalangin ta king Dios, a ing kayang lantaran a panyatang at kayapan atyu arapan ding mata tamu. Aduan ta ngeni kaya ing sabla tang pamangailangan at nga tang makibat king balang kayadwanan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. Ginung Jesus, atyu ka king kekaming yatu, ibuklat mo ring mata mi, ban akit mi ing sala, at ding tanda ning kekang pangayatyu king balang pisamban at lahi, king balang uring grupu at edad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, babalikdan mo ring kalulu, ring maina, ring mangailangan, ituru mu keng tuki keka, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing kekang sala karing masikan, makabuklat palad a kayanakan, ipakit me karing mangayabsang obispu at presidente, at gawan mo ngang masugid mung apostol, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung banal, aldo-aldo mamamate la ring tau, king ketuan, king sakit, danup at tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ning ligaya, dara mi la keka ring maluka ming panalangin, manalig keng gawan mung wagas ding kekaming pusu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ko, kekang katulan. Ing pusung sisisit, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain durulukan, e mu katulan. Ain ning keta Burian ding kalulu, ain ding mayna kekang tanggapan, keka pang katulan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning bilug nang banal a kapulungan. O Ibpang lubus mayupaya, kabang gaganakan ming umpisan ing banal a kapulungan, inyang ing kekang Anak mikatawan yang tau, apagmasusyan mi sanang mitmung tula ngeni iting sakramento ning kekang lugud. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. E ne meging aliwa kekami inyang lilungan ne ning Espiritu Santo ing Birhen Maria, menalig king pamamalita ning anghel. Dela ne king sepupunan ing Indung Birhen, inya metupad ing kekang pangaku king pinili mung balayan, at meganap pang maygit kesa king asahan ding sablang bansa ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang, ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, Ibpa, nigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para keka at para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasiag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minunang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pang misaul king tuksu, nune ikabus king marok, uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisan metung a agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu. Iti pung mikakapatad, masyat tang ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na. Pusu mi megawala, para keka, Ginu, balisala Wa, balisa la, ika mu ing karatunan da. Ginu, kenu ke pamunta, ngeni atyu la, wa, atyu la keka, ding amanu ning kaligtasan, ding amanu ning bie at lugud. Pusu mi megawala para keka, O Ginu. Balisa la, wa, balisa la, ika mu ing karatunan da. Ginu, makiramdam ka sana, e ka sasalikut uling ika ing bie ku, ika ing sulu ku, ika ing pastul ku, ika na ing sabla para kanaku. Pusu mi megawala para keka, O Ginu. Balisa la, wa, balisa la, ika mu ing karatunan da. Balisa la, wa, balisa la, ika mu ing karatunan da. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iting sakramentong kekeng pigmasusyan, pasiknangan na sana ing kasalpantayanan mi at kapanaligan kang Jesus, a bait ning metung a Birhen. Kapamilatan ning upaya ning kayang pamanyubling mebie, akamtan mi sa ing tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni, paligayan taya ing Dios kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat. Salamat king Dios. At dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat sa lahat. Damdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Ding mag-birthday.